Kubuhlungu ukwazisa ukuba lowo owaziwa ukuba unguDabane, unyana kaMamCirha, ubhuti woSibu, ufunyenwe kumhlaba waseTolofiyeni, apho ebezitika-tika khona ezibhila-bhila nowasetyhini ongenguye owakhe. Okona kukhwankqise ngamandla abalandeli bakhe kukuba umke engumntu eyofuna umsebenzi kwaye ibiyeyona nto abantu ebebekade beyivuyela beyifuna ukuba ahambe ayokufuna umsebenzi, ngokuba amaxesha amaninzi ebehleli nje uzibomba isifuba kwaye uyazibanga izinto zikamama wakhe uMamCirha. Ngamavakalayo ke amhlabile ameva aseTolofiyeni lowo waziwa ngokuba nguDabane unyana kaMamCirha. Futhi abalandeli nabathandi bakhe babonakala bekhwankqisekile sesi sehlo. Ngako ke bakhona abaphefumlileyo ngale nyewe bebonakala ukuba bakhathazekile ngaphakathi. Abanye babeka ityala lowo wasetyhini bathi nguye unobangela wayo yonke le nyewe uDabane azifumane ekuyo. Abaxolanga konke konke bathi naye ulo bhuti makamkhulule uDabane, noko bacingela ixhagwazana ekuthiwa nguMamCirha kunye nabantwana bakokwabo oSibu. Masive ke abaphulaphuli xa bephefumla kule nyewe. Ngeke ngatshongo uba hayi bhuti ndiyadlala, because bengamazi lo bhuti uba uzawufika thini, mhlawumbi bezomvulela bahlale phantsi bathethisane, because bengayazi kaloku ubhuti ujike njani, ujikela uba ingathi heyi uzawumenza ntoni lo. If ever bethe ugay, mhlawumbi bezamvulela asinde apho. Laa bhuti oro kaloku laa uMimi noDabane bebezidibanele ecaleni. UMimi uthi mhlawumbi uMimi uthe kulaa mntu uba andinamntu mna, uDabane naye wambonela umntu, yinto ongeke evalelisa uDabane. Laa bhuti makahoye uMimi lo athandana naye, amkhuphe ecaleni uDabane. UDabane yena uzawuphinda azixoxele noMimi udaba lwakhe, bafo ndinjani, uxoke kwathini kwathini, but uDabane makaphume ecaleni. Laa bhuti makahoye injakazi yakhe enguMimi, asingendawo kuyo yonke loo nto leyo. Makamkhulule uDabane kaloku, ungenaphi uDabane xa ingulaa bhuti esithi udyolelwe. Umunde umntu womntu kaloku, umuntu umntu womntu ekugqibeleni ngumntu womntu lowo mamundi. Umntu makadile nomntu wakhe. Laa sisi uDabane uye ngesihle phaa kulaa sisi, bancokola yavana incoko, wathi hayi nam andinamntu, noDabane wathi nam andinamntu, bavana ngoku. Ubani o-wrong? NguMimi. Mimi laa bhuti makahoye uMimi wakhe, ayekani noDabane, iphelele apho, makayekani noDabane. Ezi ndaba niziphathelwe ngulandlord wakwa-Area 11 ngaseKapa kuziko losasazo uziphakwa zinjalo.